Байбал Друзьянов уонна Үөһээ Бүлүүттэн Айсен Ботуев таҕыстылар. Красного угла Павел Друзьянов, Чарыкинский улус, синего угла Айсен Батуев, Верхневилийский улус. Ол курдук бу уолаттар Оба в первой схватке выиграли. Түһүлгэтигэр бэһис сырыыларын кытта сылдьаллар. Байбал Друзьянов 1993 сыллаахха күн сирин көрбүтэ. Как говорит комментатор, оба выступает на играх ДГН пятый раз. Иккиэн саха сыыныгытын саха нубатын спордун маастардара буолаллар. Итиэннэ Айсен Ботуев батах инженер эмиэ спорт маастара. Давай, давай, о, Павел Друзьянов 1-0. Байбал Друзьянов. Вторая схватка. О, 2-0. Павел Друзьянов, Чурапчинский улус. Спортун маастара тоҕустан оонньууларын икки төгүллээх муҥутуур кыайыылааҕа Байбал Друзьянов Чурапчы.